952-нчи гьадис. وعن أبي الأسود قال: قدمت المدينة. Асвад деген гиши айта: «Мен Мадинагъа гелдим, – дей, – Мадина шагьаргъа. فجلست إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه. Умар асгьабаны янына гелип олтурдум. فمرت بهم جنازة. Шонда олтуруп турагъанда бир жаназа гетди, – дей. Жаназа, оьлю гетди. فأثني على صاحبها خيرا. Шо жаназаны есине, ай, оьлюге айта, шону гьакъындан арив хабар сёйледи, – дей, – адамлар. Яхшы адам эди. فقال عمر, Умар асгьаба «وجبت» деп айтды, дей, къара, Умар асгьаба да. Пайхаммар тюгюл чю. Борч болду, дей. Неге? Пайхаммарны гёрген, яхшылыкъ сёйлегенде борч болду, дей. ثم مر بأخرى. Сонг бирдагъы шолай бир оьлю болуп, башгъасы гетди, дей. فأثني على صاحبها خيرا, шо адамны гьакъындан да яхшы адам эди деп, шолай хабар юрюлдю, дей. فقال عمر: وجبت, борч болду деп айтды, дей, бугъар да. Тап шо Пайхаммар айтгъанда йимик, алайгьиссалату вассалам айта, борч болду, дей. ثم مر بالثالثة, уьчюнчю адамны да шолай алып гетди, дей. فأثني على صاحبها شرا, шо адамны гьакъындан яман хабарлады, дей, адамлар. فقال عمر: وجبت, Умар асгьаба борч болду деп айтды, дей. قال أبو الأسود, баягъы Абул Асвад эшитмеген буса ярай, Пайхаммарны гёрмеген чи, олай айта туруп. Пайхаммар олай айтып, адамлардан, адамлар Пайхаммаргъа жавап берген. Не зат борч болду, Умар, деген да Умар асгьаба. فقلت, эй, муъминлени башы, не зат борч болду деген. قال: قلت كما قال النبي, мен гьали айтгъан эдим, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъанда йимик деген. Пайхаммар шолай айтгъан эди деп, олай гьадисде эсгерди чи. Борч болду, борч болду. Пайхаммар айтды, дей, саллаллагьу алайгьи васаллам: أيما مسلم شهد له أربعة بخير أدخله الله الجنة. Къайсы бусурман адам, шогъар дёрт адам шагьатлыкъ этсе, яхшы адам эди деп, дёрт адам. Савлай юрт тюгюл, 40 адам тюгюл, дёрт адам. Шу да, шу да, шу да, шу адам яхшы адам эди деп. Биз шагьатбыз, шону биз гёре эдик яхшы затларын. Шу адам яхшы адам эди, сиз не сёйлесегиз де деп. Дёрт адам шагьатлыкъ этип къойса да, Аллагьу Таала шо адамны женнетге гийирер, дей. Энди дёрт адамны яхшы деп айтмай, бир не гьалда яман адам болма герек, бары да халкъ яман деп айта. Ай, мундан англашыла, хотя бы дёрт адам сени яхшы экенингни билип, яхшы адамлар сени янынгда, сени гёрюп, яхшы адамлар озокъда. Алкашча тюгюл олар. Акъчагъа, пивогъа акъчасын къызгъанмай эди бир де. Оьзю сатып ала эди гьар заман, бизден алда десе, о, яхшы деп шагьатлыкъ этген болмай. О яманлыкъгъа шагьат кёмек этгенсен, ичип, о ичмеге. Къайда яман ерге бара буса, машинге берип турмай, оьзюнюкюн гьайдай эди, зат деп чыгъып десе, о яхшылыкъгъа шагьатлыкъ тюгюл о. Яманлыкъгъа шагьатлыкъ. فقلنا, биз айтдыкъ, дей, Умар асгьаба, Пайхаммар айтгъан заман, дёрт адам шагьатлыкъ этсе дегенде, وثلاثة, уьч адам этсе болмасмы женнетге гирме шанс деп, ай, себеп. قال, Пайхаммар, وثلاثة, уьч адам айтса да, шогъар да болур деп айтды. فقلنا, биз айтдыкъ, дей, къара бек. واثنان, эки адам айтса болмасмы шо женнетге гирме шо адамгъа ёл, эки адам макътаса деп. قال: واثنان деп айтды Пайхаммар алайгьиссалам. Эки адам айтса да болар деп айтды. Эки адам яхшы адам эди деп шагьатлыкъ этсе болар. ثم لم نسأله عن الواحد. Сонг бирини гьакъындан бир адам деп айтмагъа уялып къоюп къойду. Сорамады. Уялып бола чы дагъы. Ай, бу гьадисден англашыла, ким адам гёрсе, шу оьлюню алып бара туруп, шо ерде шогъар дуа этмеге, дуа. Аллагьым, геч барагъан оьлюден. А бизин къардашыбыз тюгюл, а бизин юртубуз тюгюл, бу чы район Къарамегитли болду. Оьлген адам бара тура деп, газгъа басып бек гетсин деген зат тюгюл. Оьлген адамны гёрдюнг. Аллагьым, геч дагъы бу гюнагьларындан шу оьлюню. Аллагьым, сен бугъар рагьмат эт. Кёбюсю адамлар шундан хантав тюгюл. Оьзлени къардашы, юрту, танышы оьлсе, гюнагьларын Аллагь гечсин дей. Булай башгъа оьлюню гёрсе, гьа, Къарамегитли бир дагъы оьлюню бастыра туражакъ, яда гьейли бастыра туражакъ. Шундан англашылды, шолагъа дуа этсенг, озокъда, Аллагьу Таала къайтарышын сагъа да эте, зуваплар языла, шо адамгъа да шондан кёмек болур. Нечакъы шагьатлыкъ этегенлер кёп болгъан чакъы, шо адамны къабурунда рагьатлыкъ да, рагьму да болур. Бу къайтарып англатды бизге, бусурманлар барысы да шу бир семья йимик. Меники, сеники деген зат ёкъ, тавлу, къумукъ деген зат ёкъ, дарий деген зат ёкъ, урус деген зат ёкъ. Бусурман болгъан сонг, шу барысы да бир. Айырмакъ ёкъ. Тек макътамагъа да яхшы, дуа этген сонг, олар яхшы деп де тилинги сёйлетмек де яхшыдыр. Гьатдан озмай, ялгъан айтмай, бар кюйде. Алай буса, ёкъса анда айтып макътасанг, ялгъан айтагъан боласан. Мисали, яхшы затларын билемисен, шу яхшы затларын эс. Бу жамаатгъа геледи шу гиши. Жумагъа да геледи. Бир-эки затын билсенг де, тамам. Олар папирос тарта эди, шо папирос бар эди, шону нечик болар экен гьали къабурда деп, яман затын эсгермеге борч тюгюл ону. О чакъы яхшы, яхшы янын эсгере. Яман затлардан узакъ гьалына жавап бере. О адам жагьаннемге гирген булан не бола сагъа? Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзюню умматы женнетге гиргенин сюйген кёбюсю. Пайхаммарны умматындан жагьаннемге гиргенин ким бек сюе? Бар халкъдан бек Иблис алайгьи лаъна, шайтан сюе. Сен де шайтан сюеген зат этип айланамысан бек? Сен шайтанны къурдашысан. Шайтанны къурдашы, шайтанны ёлдашы пайхаммарны пашман этмеге къаст этген адамсан. Биз эсгердик, яман адамны яман эди деп айтма ярай. Шо адамны яманлыгъын айтып, башгъа адамлар шогъар ошамасын деп, шо этеген затларын этмесин деп, башгъалагъа дарс болсун деп. Шо маънада. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Шу гьадислеге гёре яхшы затланы кёп этмеге, яман затлардан сакъ болмагъа, яхшы къурдашланы да, яхшы къардашланы да кёп дуалар булан эсгермеге де ва шолагъа болагъан кёмекни де этмеге. Ва биллагьи тавфикъ. Баракаллагьу фикум. Аллагь рази болсун барыгъызгъа да, гелгенлеге, тынглагъанлагъа ва тынглажакълагъа. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.